1 acok bana tu. Malam tadi jam 1.30 tibo di rumah. Ah, itu ado se sapanjang jalan itu. Ya, ado se tu. Tapi di dalam ko lai dak ado sobok namo doh. Bau-bau tu lewat bateh tu kau tu nah. Ah, tu ado se tu. Nan duduak di tangah jalan lah, nan duduak di ateh onda lah. Ah, tu sorang-sorang tu nyo agak 10, tapi nyo dak tahu mano we tu. Nyo sorang-sorang se tu. Alah, iyalah. Nyo sabananyo lah banyak. Tapi ndak kenal-mengenal doh. Kalau nyo elo kawan sabalah ko dek mau, dak antu deh doh. Ha, dak antu ke deh doh. Apo ndak nyo kusuak, nyo kusuak. Ha. Atu nampak namo tu. Pi di bawah tanah, bateh, bateh, bateh tu ka bawah tanah. Ya. Apo namo main tu? Zaman kini ko? Ya. Apo namo? Chip. Lai kenal jo Chip? Super Win kenal jo? Mega Win kenal jo? Amak lai kenal jo Mega Win? Lai kenal jo Super Win? Lai kenal lah. Kalau awak nan lah model kini ko, nan lah lisuik-lisuik tu, ndak ka kenal jo Mega Win tu lah. Nah, nyo nan kenal jo Mega Win, aku, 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 aku. Wah, apo itu? Nah. Nah. Kalau model awak ko kenalnyo jo Honda Win lai nyo. Jo Honda Win lai mah. Mega Win, Super Win, apo namo ciek lai? Big Win, apo? Big Man apo Big Win? Big Win, ya, Big Win, ya. Masya Allah, apa dah, ya? Di ambo nan lah 49 umur, ndak apa dah ambo dah. Hanyo apa dah? Santiang-santiang anak gini dah. Cap jempol. Hebat. Hebat lah. Kalau kini ko, urang-urang tuo kini ko mah, apolagi tampek kami tu nah, anaknyo pintar main apo, main internet, pintar main game, banyak-banyak main tu, baru ketek, baru sanang lah ati urang tuo. Gilo maotan tu, urang, anak den yo lah cadiak, kanapo tu? Lah pintar, pandai main internet anak den. Padahal mambao HP tu mangandiang-ngandiang jalan anak alun, ye. Ah, bangga nyo urang tuo, anak lah pandai main internet. Ya. Tapi kalau mati nyo, ndak pandai anak manyolatkannyo doh. Anak nyo pikia tu daerah urang tuo kini lah. Mati nyo tu, ha, mati ayah, mati amak, alai tantu anaknyo tu lai pandai nyo solat janazah amaknyo jo ayah ndak. Jarang urang tuo nan mikia tu kini nyo. Nan penting dapek HP tu kalau di bawah tu kami banyak nan tajadi kini mah. Ya. Amuah bacakak nyo jo laki e, nak dapek jo HP rancak dek anak e. Kok dak tu anak amuah nyo mangunyah uang lai. Ha, tu di bawah tu tajadi pado tu. Ya. Padahal harato nan paliang baharago adolah apo tu nan paliang baharago, Mak? Nan paliang baharago apo? Nan paliang baharago anak soleh dan soleh. Anak soleh solehah tu pandai nyo badoa untuk dirinyo, pandai badoa untuk urang tu. Iko doa untuk nyo ndak salasai dek no. Jan kecek ka doa untuk urang tuo lai. Nyo doa nan apo-apo nyo. Paket 2 giga, paket 3 giga, paket 10 giga. Apo-apo, apo nyo tu? Pocen, ye? Nah, tu tapan. Pitu di bawah ten, ndak di siko, di siko insyaallah ndak ado. Nah. Dek amak ndak ka tantu ge dek amak doh. Nah, super-super win tu ndak ka tantu ge doh. Nah. Ya. Lah lewat, lah kadaluarsa. Ndak ado lai. Lah expire. Expire. Lah expire, ndak ado lai. Nah, tapi tu jan sanang lo lai. Kok ado anak awak yang suko main Super Win, yang ado main Mega Win, yang ado main apo namonyo? Main apo, cah? Main chip, ye. Kalau ado nampak anak awak main chip, tu manangnyo, manang 5.000, manang 10.000, manang 50.000, manang 1.000, manang sajutanyo. Nah, kiro-kiro piti tu bapo, Mak? Kiro piti tu apo hukum e? Piti manang dari main chip hukumnyo hukumnyo ha. Urang nan main chip jo nan tukang manjua chip hukumnyo samo-samo ha. Lai paham? Kan lai paham awaknyo? Kalau nan haram kito makan, la yadkhulul nabatan lahmin nabatan. Indak akan masuak sarugo doh dagiang nan tumbuah dari makanan haram. Tampeknyo mano? Annaru aula bihi. Tampeknyo adolah narako. Oh, kami ndak banyak ke doh, Ustaz? Kami ndak banyak, manang tu bajamu ibunye. Ha, kalah nan acok, manang kali-kalinye. Ha, kalah acok. Ya. Di nan manang tu kan ka dimakan. Kadang kala beko kalau pokok dibalian ka, oh, balian ka pokok. Samo hadnyo. Ah, 5.000, 10.000, 50.000, 100.000, sajuta, samonye, ma askara kasiluhu, faqaliluhu man haraman, satitiak, saliter, sagaleh, satangki, sadrum, hukumnyo man haraman, tetap Jadi, ndak bisa ditawar-tawar. Kalau hukum haram, ndak bisa ditawar. Walaupun saketek, hukumnyo tetap haram. Nah, tapi insya Allah, kalau awak di siko, insya Allah, ambo yakin anak-anak awak nan di Bidar Alam salamat dari main game, yakin ambo. Ya, ya dah, salamat. Insya Allah, mudah-mudahan. Nah, Bapak dan Ibu yang kami muliakan, dunsanak ambo yang hadir pada malam ini yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sampai di mano carito, Cak? Lah, tutuik lai. Kau samo lai. Samo naik lai. Sampai mano, Cak? Muhammad Talolok, ya? Oh. Muhammad Talolok dilatakkan dek Ja'far dengan Hamzah di tangah. Nan si Ja'far madok ka Nabi awak dilatakkan kaki. Ha. Kaki mano tibo di Ja'far tibo tu? Barati kaki kanan dilatakkan ka ateh bahu Nabi Muhammad, ka ateh paho Nabi Muhammad. Nyo madok ka situ. Nan si Hamzah madokan tangan kanan ka Nabi awak, di pangku Nabi awak. Iko apo tujuan e? Kok tibo urang kafir beko, ambo lah nan ka kanai dulu, nan kecek Hamzah, nan Muhammad jan digaduah. Nan kecek Ja'far baitu yo, dilatakkan kaki Ja'far sabalah ka ateh kaki Nabi awak. Kok tibo urang kafir beko, ambo nan ka kanai, nan Muhammad jan digaduah-gaduah. Ah, baitu pambelaan urang nan baduo ko. Sadang talalok lamak, nan Ja'far lalok, nan si Hamzah lalok, baru takana dek Jibril tadi, pasan Allah tadi. Pasan Allah tadi, tolong bawa Muhammad kamari.